hali zendo, ezi ndo leo, bahati kako zendao. Ni mwariro haya, mdjuwe zo rifanyao, idjwa ukaya, mdjeze ntsi zidjilelao. Konda nao, itsondo mra haronia, no ulaani, ye matso male ya haraka. Konda nao, itsondo mra haronia, no ulaani, ye matso male ya haraka. Yeni shidjao, rihime rishipasuduno, iyo ndo ndziya ya utsonga rifuwe ngayo. Yeni shidjao, rihime rishipasuduno, iyo ndo ndziya ya utsonga rifuwe ngayo. Yesao, tsena ngasi yesao, walitendea, kuwahisa. Noriparise misaada ritsahao, idjwa uyeshi, idjo wendji wadjirumao. Ndrongo zambwao, tsena ngasi zifulwao. Masabo siralao. Noriparise misaada ritsahao, idjwa uyeshi, idjo wendji wadjirumao. Wariremao, epvanu ninga. Wariremao, epvanu ninga mlaoje, misaada, mitini msaidiwao. Nokwatsuona ngayo ndzima rifuwao, mahoza mendji. rifahamishe, lo haraka, unu ndo urirotsao. Eka dhwamana, kutsudjuwa za ulazimu, tole ya yentsi, udjuwe zaidi. Tsina ridjuwe, tsina ridjifahamishe, lo haraka, unu ndo urirotsao. Eka dhwamana, kutsudjuwa za ulazimu, tole ya yentsi, udjuwe zaidi. Nyi ngamwendao, tsena nyi ngamriuzao, mfarise, she idadi nyi msao. Tsena nyi ngamriuzao, mfarise, she idadi nyi msao. Zirilindao, kamuwatsashi wasilio, wasili, iyo nyi mwifarisao. Zirilindao, kamuwatsashi wasilio, wasili, iyo nyi mwifarisao. Waangalizi watukufu wahe le bangwe la Komori ikao ndo mridungao, ngamonao ze image ikao rikusudi rimnike zo. Rani nyeshiyo hunu ndani, na nwani nyeshiyo hondze. Kwa hivyo, ndziya mbi ikao nirilo niyo randzi ndo ulawa Bahani, hata uwaswili harimwa ye carrefour ya GT, hata hwenda hata Hamahame, hata uwaswili ye Domba. Holiho ye ndziya iyo ngiyo mbi, yapvo ngaridjo hamba ukaya, harimwa randzi ndo ulaya harimwa omdji wa Kwambani ya Washili, hata uwaswili Mtsangadju. Alhamdulillah, ye ndziya iyo ngiyo ndjema. Sha hula Mtsangadju, hwenda Pidjani, uwaswili iyo, ye ndziya ngiyo mbi, hakika ya Mwenyezi Mungu. Apvo nge ko yadjo dhukuru wadjau, hola ya randzi Tsikuli, hata uwaswili harimwa omdji wa Mbeni, uda harimwa le bavu la Mitsamihuli. Apvo nge rikusudi rimoneseni, baishe ngamwona ukaya mapicha ngaridungao, kana udjo ubaki stable, ukaya ngamwona ukaya ngasi harimwa ndziya ikao ngiyo ya utsunga, ndo mhobo dju, no msiho, no msongamani, na uheya, amradi tsi nde za kiyama, sha nde ze ngama zilo harimwa pare. Apvo nge rikusudi rimoneseni, holiho rimwambani ukaya maha mfukare ndo yabaki, na uwaswili le djimbo ikao ndo laheziwa, yaani ndo ukaya ye Komori nge bidiyo idjuse she hitswa pvanu mwaha 2030. Iyo fikira ndjema ikao haina mdzima ndasi nge bidiyo yaitsangiye. Sha nge bidiyo nge dinyosi, wandru wandji harimwa zitrendwa za sabuzi. Wandru walawe harimwa le djimbo, wandru wandji harimwa zitrendwa za sabuzi. Izo nde zisababisha wandru waamini uka kuba kweli wandru ngwadjuka waswili omwaha 2030 harimwa émergence, ama eka nde namna ye ntsi iliyo, kapvatsi tamaa sha Mwenyezi Mungu nde udjo rinika, nde udjo rihaunia, muhandzo balamina yarinike tamaa. Apvo nge eshelezi za izo wadjuwao, yaani, hauka ramba ndo eshelezi zana, yapvo kedjakaya ye madhwamana ikao iwatrendeya ye daula, kwatsu rambuwa au kwatsu djoka ze ndziya zahatru zitomoleha manani. Izo zontsi piya ngwazidjuwao, ngwazirambuwao ya uka ze ndziya zahatru zitomeleha manani, amma rikusudi rimoneseni rido eshelezi za ya ukaya ewe, ze discours pandwa mwana ikao ndo mzipangao, kazilawa mo biro, zalawa harimwa ye makaratasi, zadja zitrendwani, ili owana wa Komori walamuha, ili owana wa Komori wauniha harimwa ye maesha yahayo. Izo piya wanantsi ndo utsaha rimoneseni ye hawa iyo. Ritsahe rimoneseni ye hawa ikao ndo yenshiyo harimwa ye ndziya yahatru. Ngamdjo ritsaha samaha uka ye telefoni kaipvuha isi pvontsi na siri mbanu ka ngasi harumwa ndziya mbi. Yapvo ladhima ye telefoni ngipvuhao yesa pvontsi. Ama yapvo ndo handza rimoneseni ye ndziya iyo, ili rishinde mrambuwe hanyu wontsi, ne namna ikao ye ndziya iliyo harumwa e pare ikao ndo rwaliyao. Apvo nge watukufu wandzani, ndo umbushiriyani wakati wema wa khair, na umba Mnyezi Mungu zinu rambao zihundrihane na madalao, ho handza he Rabbul Alamina, harumwa wakati ikao kuna ukaya hule, ho handza hahe. Apvo nge watukufu wananya wahe le bangwe la Komori, ho humkusudiyani image hama nda zinu, ili haina mndru yaelewe, haina mndru yake djumwa ufikiri ye ntsi yahahe enge ndingohi, ha ukaya o muda upviri windji, e ndini ye Komori idjo ka uhoneha haya, au ndini ye Komori idjo ka hiparisa wana wa ushinda wayonele haya. Ze ndziya zinu zirekebeshehe, zontsi ze taabu ikao ndo zirirenshio harimwa ye ntsi yahatru zishinde ziparihanihe na malalao ho handza he Rabbul Alamina. Apvo nge watukufu, namristahamili, ha uka rimanu kaya opvahanu ikao ndo rakarakaza ye telefoni ipvuha na si ngarandzao rifanye hena taratibu ntsi pia hata rimtimizieni ye ndziya inu, ha ila namna ikao ndo ndziya iliyo, sha rishinde rimoneseni, ili haina mndru yado rambuwa ye ntsi yahahe, yado rambuwa ye namna ikao ndo hawa iliyo harimwa ye ntsi yahahe. Ha ukaya ze hutuba zitolwao ngizo zindji, ne zitrendwa ngizo zishashi. Apvo omtanabahisho o wandru wanu enge ndingohi, riwarambuwe, na tsi hale pvanu, ngwadjo udzuba wavaye makoti marahafu yahao, watriye ze karavati padwa mwana zahao, ha udzuba harimwa ye midji yahatru, ari wafanye siasa, holiho ngarindo ragabili ze nyitsaguzi zaho mwaha 2024. Apvo nge, watukufu wandzani, eba ye masuala ya hwambia o wandru wanu kayatsi, eba yakodjadja wakati ya ukaya wandru wadiwaze ze nduhuze, wandru wadiwaze o wandzani, wadiwaze ukaya woyi nde mo mdjini, au woyi nde mwana. Wandru wawatanabahishe izo ikao ndizo wabidi wazifanye harimwa emidji yahatru au harimwa entsi yahatru, watso uzifanya. Almuradi si ngaramba ukaya o wakati udja. Wakati ukayi mwana mkomori yalamuhe, ha ukaya o wandru ikao au rambe ye mashababi ikao ngwarengao ze dhwamana harimwa ze ntsi mbali na mbali, wao emaha ngiyo sawa ne yahatru. Wao ze likoli ikao ndo wasomea ndizo orasomea, au ndizo o wana wa Komoro wasomeao, ze ba zo ndzima, harimwa ze ntsi mbali na mbali, o wana wa Komoro wazunguliyao, ze ba ndizo wizo. Eza djiri hindrini hunu masiwani, e hunu Komoro eza djiri hindrini, ye mwana mkomori yatso ushinda hundesa entsi yahahe. Ça va ? Eza djiri hindrini hunu masiwani, mwana mkomori yatso ushinda udjibalighi ili yaendesa entsi yahahe sawa ne mwana yazaliwa harimwa ze ntsi zindrwadjina. Ho handza hahe Mnyezi Mungu, ngazidjo uridja rishinde rendese ndrongoo hama nda izi. Kapvatsi ndziya ikatsi ndiyo bo sultwani, ndo ukaya eni shidjo hudja shiswarifulwa ha undro. Hauka unu umavu adilifu, na umavu dhwamana, na umavu imani na ureya iho rendao, nde zatrawa imadhwamana wa Komori. Komori. Kabiri ya uni nuri ke mashari, Komori ke jabani hayo. Waangalizi watukufu wahe le bangwe la Komori, ikao ndo mwaka uridunga, hahandza rimoneseni namna ikao ndo ndzia ikao ngedjihundrao harumwa utawala wa Bahani hata uwaswili harumwa le djera lahe Washili hwenda Mahame. Msamrambuwa namna ikao ndo ndzia inu iliyo ngiyo ndziro kabisa. Apvo nge ngarozie mapicha pvanu, hukaya ngarenda harumwa mkali ikao ye réseau ngedjo ukupiha pia. Ili rishinde rimtanabahisheni sha wadjau reshelezeze mapvamana ikao ndo ngozao ye ntsi inu, ya ukaya hakika wandru ikao ngwapvirao ye ndzia inu ngwatabihao, nasi rihabili o mwendo usoni wahe Yentsi pvanu mwaha 2030. Yentsi ngedjo basa uhadje pvatsina matembezi, ne matembezi kana ukiri pvatsina ndzia. Wadjau, ngapvo upande wahe biashara, eba ya ubiashara ngedjoka ubasa uha namnadje pvatsina ndzia, haukaya ngapvo wandzao warwaye wende wahuze, ngapvo wandzao wapvire wende mo mazambani hao. Izo pia ngazo basa uha ha ndzia. Wadjau wandzao wende mo lopitali ngebidi wapvire harumwa ndzia. Wendao harumwa ye maesha ngebidi wapvire harumwa ndzia. Zontsi pia ngazandzao ndzia. Eba ya ikade namna inu sabuzi ye Komori ngedjo basa uha pvanu no mwaha 2030. Baruwa nitanabahishe owandru zatru ikao ngwaenshio pvondze, yaani nde diaspora, ukaya wakati kawaruzikiwa wapveha mna gari wambeha ho dahoni. Entsu ya pvili hau entsu ya raru wambilwa uka hamenyeha, ouhausiu na urongoa nayi. Eba ngamrongowao nayi namnadje wakati ikao gari lohenda harumwa ndzia. Na ngamwonao ze ndzia ikao ndo zilio. Wamwendesadji magari au walio madhwamana wahe magari. Kwadjadjo andze magari yahanyu yamenyehe ha uharakifu sha ngamwonao ze ndzia enamna ikao ndo zilio. Hata mpaka nda yapvo.